Welcome back. WAC, West Against Corruption. Naga public khan ke ekta sharing dibo koi aha laga ase. Aji moi mon bishi pekai kena apni khan ke kotha share kuru mon jai ase. Kun Naga manu ase, kun Christian manu ase, apni future karne bhabna kuri ase, apni la niju bhai bacha khan karne bhabna kuri ase koile, video apni khan free ase koile, ek 5 minutes apni dibo parise koile, etu video ekbar sai dibi. Ajikali Manipur laga situation kiman biya ase, moi khan sob huni ase. Moi khan laga neighboring country Burma laga condition kineka ase, ekdam sal pra moi khan sob huni pai ase. Ajikali mobile thaka pra, internet thaka pra, YouTube te, ki ki platform te moi khan dikhibo pare. Apni khan ekbar check kuri sabi. Etia Manipur aro Burma laga situation etu ke sa time te educated youngster khan engineer puri kena, MBBS puri kena, alag alag degree loi kena future karne plan kuribole thaka, service bisaribole thaka, etu khan hat te bunduk dhuri kena sob manu jani ase, aji apni hat ke bunduk dhuri na berai thakise koile, apni la future eku nai koina. Hoile bi, nijor laga right karne fight kuribo karne, upai nathaka pra hatia dhuri kena, takhan laga ena time waste hua laga apni khan sob dikhi ase. Manipur, moi khan laga neighboring state, etu laga situation ekbar sabi. Moi bi ekbar tate jai saise. Ekdam English movies te, Hindi movies te moi khan dikha nisina. Rasta rasta highway te gari cholai dia ase, ghor cholai dia ase. Busti busti rasta te bunker banai kena youth khan degree loi kena kitab puribole thaka, nohole service khetabole thaka, nohole business kuribole thaka, taikhan nijor laga local hatiyar dhuri kena rasta te eneka duty kuri ase. Taikhan ke eneka duty kura pra taikhan la future ke ki labh ase? Eku labh nai. Hoile bi taikhan laga right, taikhan laga protection karne eneka kuri ase. Aji moi Naga manu khan ke kobole mon howa toh, eneka situation Nagaland te ahise koile ki kuribo? Etu apni khan ke etu question hudibole mon jai. Apni khan etu opor te bhabna kure na nakure? Etu la question apni khan ke hudibole mon jai. Moi apni khan ke ena kobole right bi nai pare. Hoile bi moi laga bhabna hisab te moi biswas kuri ase. Eneka kun bacha pra apni laga baba ke nakobo? Kun baba pra bi apni laga bacha khan ke nakoi thakibo? Kile mane moi khan la society eneka busy life howa pra. Hoile bi moi apni khan ke 10 minutes, 15 minutes olai kena moi bhabna kuri dikha apni khan ke share kuri dia ase. Kile mane Naga situation biya howa moi etu dikhi kena. Moi khan Naga manu khan revival lobo dangor dangor Scorpio, Fortuner, gari nutun nutun dangor dangor sob loi kena revival ahibo. America pra, Japan pra, Korea pra missionaries khan matibo. Moi khan ke prayer kuri dibo karne dangor revival. Sob manu jama hoi. Repent kuribi koi, change kuribi koi, manu ke bhal kuribi koi, manu ke morom kuribi koi, hosa kotha kobi koi, kandi kandi kena Naga manu khan jaga bi bohibole jaga bi napai. Huru muru busti te jaise koile bi revival ase koile toh eneka bohibole jaga bi napai. Eneka manu eneka jama hoi. Hoile bi Naga manu khan ki buji ase? Naga manu nijor manu ekjon ekjon laga dukh, ekjon ekjon laga kotha tak bi nabuji koise koile, iman dur dur pra foreigner missionaries khan ahai kena eneka hika laga toh bujibo na nai koina etu moi etu bhabna kure. Apni khan ekbar bhabna kuri sabi toh. Nagaland kiman corrupted ase. Public khan kandi ase. Etu ke sabole kun bi nai. Public khan hodai din mon dukh thaki ase. Etu ke modot kuribole kun bi nai. Etu ke modot kura lab toh tai khan ke nakandibi, awaz nokuribi, chup kuribole try kuri ase moi khan. Eneka nohoi kena etu kotha bi kobo napare, bacha kandi ase bole, etu ke aro maribo chup kuribole, chup hobo? Apni ekbar bhabna kuri sabi. Public khan, garib manu khan, eku kotha kobo napare. Tai khan kobole shuru hoise bole, tate moi khan mukh bon kuribole try kore, tate rokhabole try kore. Busti busti te ajikali corruption kiman dangor ase. Ajikali ekta example, huru muru hoile bi public khan voice kuribo koina, ena koa time te. Aru moi Voice Against Corruption koina YouTube channel te huru muru apni khan ke sharing dia ke. Moi ke bi apni khan support chuli to. Moi ke bi apni khan bhal napai to. Apni khan moi ke bi samjhabole try kuribi. Moi najana jaga te. Public khan ke bi samjhabole try kuribi. Kotha bhal para kobole try kuribi. Ajikali public khan suku khuli ase, kan khuli ase. Puila la nisina nohoi. Aji moi ekla laga mukh apni khan bon kuribo pare. Moi eneka koi thaka pra, moi ke apni khan suku chuli thake, moi ke gussa hoi thake, moi ke apni khan ek din morai dibo pare. Easily. Moi khan sob Isor pra dia ase life, muribole la ase. Moi muribo pare. Hoile bi moi laga side khan pra apni ke aru revenge lobo to. Apni ke aru revenge lobo to. Apni ke morabo to. Aru tate khotom nohoi to. Apni laga bacha khan pra bi aru itu ke morabo to. Eneka ekjon ekjon ke revenge loi thaki na ekjon ekjon ke situation biya hoi to. Situation biya hoa piche te bhal hobole bishi tan kotha ase. Example, moi khan laga neighbor state Manipur. Nichu laga maiki bacha khan ke rape kuri ase. Nichu laga ama papa, nichu laga bacha khan morai di ase. Bura buri khan berabole na para khan morai di ase. Morom kura nai. Kile? Revenge. Kile? Greediness. Ekla khabole mon hoa pra, manu ke suku chula pra, mon na mila pra, bonabole na pare. Itu karne VAC apni khan kowa to kun manu ke moi against nai de. Kun manu moi against nai. Public leaders khan especially. Aji apni boi ase. Kali itu chair te alak khan boibole ase. Change by change dunia hoi ase. Moi khan itu bujibo lage. Itu karne aji apni bhal kam kurise bole, kali apni ke bi bhal kam kuribole ase. Nichu ekla ase dunia te na bhabna nokoribi. Moi aji bi request kuri ase Naga manu khan ke, leaders khan ke, public khan ke. Ajikali ki environment hoi ase, sob manu buji ase, kila kotha jai ase, sob manu para buji ase. Itu karne ekjon ekjon ke bhal para kotha koi kena fasla kuribole try kuribi. Public khan madad mangi ase, public khan ke madad kuribole try kuribi. Ekjon ekjon ke bhoi khelai kena, dhamkai kena, ajikali itu laga dunia nohoi. Moi koi ase, apni khan ke warning dia nohoi de, hosa laga kowa ase de, kali laga, eneka thakise koile, eneka change howa nai koile, kali keneka hobo? Example Manipur ase. Bishi dur example kobole mon nai. Kile, bosti bosti de, etia PMAYG la moi koi kena ahise. Public khan iman dukh pai ase. Sob bosti te church ase. Sob bosti te Christian manu ase. Bhagwan pujibole. Bhal Christian ase koi kena repent kuribi, mon change kuribi. Hodai Sunday moi khan ke hekai church te. Hoile bi ketia public khan awaz kura time te, public khan kanda time te, kon manu bi itu ke madad kuribole na pare to, moi khan itu ase to reality. Moi eneka VAC, Voice Against Corruption koi ase. Moi laga close friends, moi laga osor manu khan para moi ke koi ase. Nakobi, eneka kotha nakobi. Kile? Reason tu nai. Kile? Reason tu nai. Hosa kotha kobi koi na encourage kura manu Nagaland te, moi khan jaga te nai. Nagaland hosa bi age loi jabo koi na koa manu khan Nagaland te nai. Etia, ketia Manipur nisina situation hobo na koi na. Bacha hoile bi, huru manu hoile bi, dukhiya manu hoile bi, moi etu opor te bhabna kore. Ekjon ekjon ke target kura charibi. Bhal hobo bole, sob manu eke loge kurise bole, aste aste bhal hobo. Biya hobole suru hoise bole, kun para bi rokhabo na paribo. Apni nisina, moi nisina, sob manu ekta life he thaka ase. Apni bi ekta life khotom hoise bole muri jabo, moi bi ekta life khotom hoise bole muri jabo. Itu ase. Aru dunia ekla aha manu kun bi nai. Moi logote bi manu bishi ase. Apni logote bi manu bishi ase. Itu karne ekbar biya kam kurise bole to revenge to change by change, change by change khotom hobole laga nohoi. Itu karne moi request kuri ase, VAC, Voice Against Corruption, sob manu mon mili kena moi khan itu, moi khan laga society, moi khan laga future karne corruptionless society banabo karne moi khan banabo. Aru itu right ase, being a Christian state, Nagaland for Christ, moi khan ke ekdam right ase, moi khan sob voice kuribo lage, aru moi khan laga future moi khan banabo lage de koina aji bi VAC, Voice Against Corruption para mon dukh kotha apni khan ke share kuri dia ase. Kun manu huni pai ase, importance lagi ase koile manu khan ke share kuribi. Ghor manu khan boha time te, nichu laga bacha khan, nichu laga sadi khan logote boha time te, eneka topic khan ekbar share kuribi, awareness dibi, moi khan Nagaland ekdin tu bhal hobo koina biswas dangor ekta ase. Thank you.